Fiera di a castagna, nè? Ah sò. Ghjè impurtante per tè, nè? Avà, mi n'impippu. Ah, oh, pare a fiertà di a to vita. N'importa chè, mi sò scritta per ride, mi n'infuttu. Sò 3 ghjorni chì tù porti a to sciarpa. Ah, iè? Ùn aghju micca fattu casu. Dormi cun ella. Ùn la facciu micca apposta. Mi n'infuttu d'avè vintu, vogliu a mo sciarpa. Ah, ti dò, mì. A poi ancu mette in a pubella, s'è tù voli. Va bè. Cosa, va bè? Dammila. Nò! Nò! Dis-moi, je pensais à un truc. Ça serait pas bien de mettre un petit peu d'animation dans le village ? En organisant quelques festivités, par exemple. Des festivités ? Il y a déjà le grand barbecue, le concours de pétanque. Oui, mais je pensais plutôt à quelque chose qui pourrait plaire aux jeunes, moi, tu vois. Ouais. Organiser une soirée spectacle à la salle des fêtes, par exemple. Un spectacle pour les enfants. Oui, un spectacle de marionnettes. Ou tiens, mieux, on fait venir un clown. Un clown, hein ? Où tu vas le trouver, toi, ici, le clown ? Passe une petite annonce, je cherche un clown. J'aimerais bien voir la gueule du clown, hein, que tu vas trouver dans les petites annonces. Non, non, mais attends, Bonnie, je sais rédiger une annonce, hein. Je marquerai mairie cherche clown, pas sérieux, s'abstenir. Ouais, c'est sûr que pour amuser les enfants, rien de mieux qu'un clown bien sérieux, vedi. Ùn capiscu micca perchè a mo figliola hà fattu abbatte l'olmu di a piazza. È allora, ùn hè chè un arburu, nò? Ùn hè chè un arburu, ùn hè micca solu un arburu, nò? L'olmu hè a memoria di u paese. Ci faciamu e veghje sottu à l'olmu. Ma avà cù a televisione è internet, veghje ùn ci n'hè più. Oh, ma senti, u mo caccaru l'hà piantatu quandu sò natu eiu. È allora hà campatu abbastanza. Là! Ah, allora, l'hai vista? Cumu s'hè passata? Dai, conta, conta! Ah, ci simu scuntati nant'à a piazza. Oh, paria fatta apposta, ùn c'era nisunu. Ah, vai chì c'era stata a ghjente, ma l'innamurati sò cusì, ùn vedenu nunda, nò? Allez, allez, è conta, chì hai fattu? Eh bè, l'aghju pigliata e so mane, cusì, vedi. È dopu? È l'aghju tenuta 5 seconde, micca di più. Perchè? Bah, s'ella dura troppu, ci hè ancu un risicu d'harcèlement sexuel. Era d'accordu, nò? Bah, bah, bah. Dopu l'aghju fissata in faccia. 7 seconde è aghju calatu l'ochji. Ah, iè, harcèlement sexuel. Sai ciò ch'ella mi dice? Embrasse-moi, idiot. Ah, ch'hai fattu? Sò scappatu, u sentia vene a trappula eiu. Hà ragiò, ùn si sà mai. Ùn si sà mai. Ùn induvinerai mai. Cosa? Ah nò, sorte cun Matteu, u mo ex. Oh, chì puffa! Hai guardatu e foto nant'à Insta? Nò, ùn aghju micca vistu, mi sò disabbunata. Ah. Mì què, ùn ci credu micca. Aspetta, zooma appena. Oh, merde, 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 merde. L'hai cacciatu? Iè. Ci hà da esse una nutificazione. Iè. Hà da sapè chì sò eiu. Iè. Avà, avà chì ci sì, ti poi abbunà torna. Coucou ma chérie. Ça va, ça a été ta journée ? Ouf, tu parles. Les permanences à la mairie, c'est de pire en pire. Et toi, le boulot ? Non, j'ai pas beaucoup travaillé. Tu sais, je suis un peu triste. J'ai reçu un mail de mon patron. Il y a Bolino qui est mort. Oh, Bolino, ton collègue, là ? Ouais, celui que je connais depuis 30 ans, ouais. Alors figure-toi que vendredi, il rentre chez lui et il trouve sa femme couchée dans son lit avec son amant. Crise cardiaque foudroyante. J'espère qu'il va pas m'arriver un truc pareil, hein. Mais non, non, mon chéri, toi, ça risque pas. Tu n'es pas cardiaque, toi. Aujourd'hui, il y a Bolino. Bolino, Bolino. Un petit plat tout nouveau. Bolino, Bolino, c'est tout simple à préparer. Bolino, Bolino. 4 minutes à déguster. Bolino, Bolino. Induve andate cù stu tempacciu? Bò, à fà a cummissa d'Antò, vedi, aghju i rumatisimi, sò solu, è ci vole à aiutà i vechji, nè? Aiutà i vechji? Oui. À 68 anni, hè più ghjovanu chè voi. Ah, iè? È ancu voi site veduvu, è avete i rumatisimi. Aghju ancu avutu un AVC. È avete avutu l'AVC, ellu nò? Ellu nò, iè, va bè, aspetta, u chjamu subitu. Iè, allora, o merdusellu, dimmi appena. Vai solu à fà e cummissiò, voli prufittà di i vechji, tù, ma ùn và micca, nò? Ma dimmi, fà mi piglia, eh? Bravu! Sicuru. Cosa? Induve sì? Ah, vengu subitu allora, oui. Induve andate? À l'ospidale, vene da vede u so AVC anch'ellu. Pussibile. Era gelosu. Oh, mio, oh. Avà mi faticate tuttu à dì chì Jojo hè un bugiardone, va bè. Oh, ma quì hai esageratu appena, nò? Ma chì esageratu? Oh, sai chì Larousse hà dumandatu à Jojo per illustrà a so parolla umilità, di mette u so ritrattu? È Jojo hà dettu di nò, ma tandu ùn si sente à nimu, chì, tandu nò, eh? Ma quandu Orlando dice, eiu sò statu merre 35 anni, tandu, bravo, bravo, eh? Sacramantate tutti, eh? Allora, ma Orlando hè statu merre 35 anni in veru, allora. Ùn hè micca questu u prublema, oh. Ma dimmi appena, sta storia di ste caravane chì viaghja per Vizzavona à più di 40 chilometri à l'ora, ci credi tù? Ma l'aghju vista! Chì cechi! Oh, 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 oh! Anu incutuppiatu duie biciclette! Oh, una caravana d'Alemani! Oh! Vai. S'elli ci si mettenu ancu l'Alimani.